Zo. Ni sawa? None bimeze gute? Nakumenya n'imisi jewe nyine. Umve rero nje akabazo nifitiye. Uburana nahere mu gatondo inzara yankubise. Nabuze ico kurya kandi abizi nyina wawe arafyiritura. Rero ico no gusaba. Nugenda ukore mu nkono nimba arakanyamu kanja burira ukazana ndakamome. Ko numva yashonje. Mvesha we nawe byizanye. Gukora mu nkono ni bibi. Ahubwo gusa umugambi je numva nyine nari numva nifitiye nyine mwiza. Je rero buri gihe ngwaye kapangurira amabenye. Aho rero umugambi nange cinda utora. Wecu ugenda umutuburire urumva uce wigwaza uce umubwira gwa amabenye tuce tuyamoma. Yego shawe urafise ubwenge. Natwe vino ko ndiyumvira. Ubwo rero tunagenda. Wowe kwa ndazi papa ni yari. Ngiye tumusangeyo. Okay. Keba we ariko muno minsi basha ibi bintu. Naruka ari mu kwa kane. Tukari umugambi narimo kugira ngo ndebe ibintu ko Ruze kunzomanuka ajya hepfo ku makuru nari Kivu yego dibi namaho burya nakonye muhungu nari mba ngo ndazaza kukureba yego burya nari mfite amakuru oya naje burya ko ndace ngasi nenze kuri ngaha ejo muri namanutse ngenda hahandi nuvuga ko murama wawe hari yamutinye ndahabona burya rero sange byabiharage byawe bijyanye handi ndabati no muhungu burya uwari imbere hari yanyene ari mu bindi nibiharage yasemwo bya kijambere ntabirembe burya rero sinzi ko bagiye kubirembera ibyo biharage uraza bagako bafite Rwanda byishimo sindaronka umwanya kwe urazi ko natuze kwa mwe byijya ruguru casanga magana ku mitwe yavyo rero haratoze kutuntu mengo tudatwera byatewe n'ingwara sinamenye twaritwa naciye ciki integerero yo kuvuga ati ibi yavyo nzo birombira bite ibimezo sindaronka rero kandi ngo nico nafatiriwe imyemba nameze nk'ucika intege bebaje wa muhungu wawe ari kwishyura ntawe telefone yataje ntawe telefone je yarantelefone ambwira by'amahera y'ishure nk'ibikoresho ngo namurungikanye ngo ntibyakwiye numva ngo babasabye amahera meza rero jewe byarancanze urebye mu mwaka uheze ntiyasabye amahera menshi nk'ayanciye uyu mwaka burya naciye ntangura kwibwira nayo basha ishure yigako kirya gihe sige yigako ubu urazi rero jewe ntakintu telefone ahubwo mbanze ibyo namuhaye wewe wabikoresha neza wewe waramukwiriye yego kabisa ariko ahubwo ikintu nyibukiye uzi ko unyibutsa akandi gahungu ufise muhira hajya ngo nitombe kamwe kiga hajya hera burya niba ari ndende gafise niba ari ibigwara kagwaye bimeze gute kari gato uzi kavuga ko karagwaye kansaba amapenye oya buri gihe kandi ndagaha iryo peyi gaca gukina n'abandi bantu nawe ucuga hano umutima neza nta nubwo yego byaranyuze none kuva katangura kukubwira ngo karagwaye bamenye gace gakira nta n'umunsi n'umwe urakajana kwa muganga ubwo gatumwishyuye ngwa ahubwo mega karamponetse uzi kabimwe n'ibyo n'ubwenge nibwo wemera kaca kigiye neza umve renda uteke mu muganga kugira ubona kandi ndandende cyangwa nyine ari indwara ba muganga ntibobiyobera wewe nikaswa kukubwira ngo karagwaye cyo gafata kemere ati jipe nyinda kugurira mugabo twaze tuje kwa muganga muzoce muja kwa muganga je ntangwara y'amabenyi ndamenya aho uzi icyo kintu mvuze karije nanje kumenya ko nokavugira n'ibyo ngo byo kwa muganga sinamenya na kimwe ahubwo rero wewe kana kubwira wewe kumbwiye hepfo wabonye byaraguye byabiharaye kace ngenda mbwire ntuzenya tuje kujana umuhira urabizi nawe ko mengo ntiyimereye neza je nkiki birembe wewe rero mugambugiye nibo wewe ko urabikorera sawa ubu no kujana kwa muganga ivyo wama wigira je nabonye umutwe wamuntekanye umwana ko yibutse basha ako bose nakubwiye hajya ko nari gutwara kwa muganga ukaca wiruka nibiki bikubaye ko mwana je papa ndatinyishinga n'ibinene cyo sinakuvyemera ahubwo rero ndabusitse hajyanye je ngurira imbenyi nitahire imbenyi wasi nakubwiye ko nagutwara kwa muganga bakaguha imiti ariho nzo kuri iryo pe oya je nabindi tuvugana papa je ngurira iryo benyi nitahire kwa muganga nyusubize je shaka ibenyi
we rero niba ushaka ndaza kugura ibeni dusubire kwa muganga. Oya jewe nakize. Wakize? Nakize. Kumbe yari miteka mitwe wamuneka. Kumbe mwana nuko wakize ata miti wanyoye. Niba ari byo rero ubu nyene muhira sange nazijya hene wazigaburira. Papa nabe nyunguriye. Ibenye aringwa yeke mitwe. Sha uzusubire. Zombi. Sawa. None byamapinyi wayazanye. Shareka we nizi ibintu byabaye. Papa nyene urabona ubu nyimbo bwenge yakukweje nabyo nzi. Sine nakubwiye. Je kweli twagiye kwa muganga. Mbere nanashitse no muhira. Shitse muhira nibaza kagiye kumbwira ngo by'amabenye. Mbona ntwaye kwa muganga. Oya. Mungu. Twagiye kwa muganga. Nyine ngiye kwa muganga sanga mbona umuntu ayikaramuka nirutse. Papa yanyurutse ko yaguye. Je rero Mungu byana jewe ibyo yambwiye ati nje no kwahirira ubwo ari Mungu ushaka wowe wote ukaja kufasha kwahirira. Ni wijane nibikuraba nubundi ivyo nagutumye byakunaniye genda kaja mu mwonga ni wijane. Mugabo wowe nawe uri umugenzi w'imba ubu nyine ucinyihakana. Nenda kuyakana wanzaniye iki? Shaka abagenzi barabakira none nkaho uri umuntu. Ndi umuntu nubona ndigikankara. Mbwa gusa wamushira.